sai, Yesu kaw ya ai sai. Sai, san seng chyoi pra ai sai. Sai, mauhpa hpu htum ai sai. Sai, ngai hpe hkye la ai sai. Ngai zawn yubak masha hpe, Yesu sai hte kashin la sai. Sai, hkaw ai lam n nga yang, yubak lawt na lam n nga. Ngai chye na sai, nye a matu hkaw ai sai. Dai ni ngai hkrung ai asak gaw, ngai nan hkrung nga ai n rai. Madu Yesu a chyoi pra ai sai a marang e, yubak ngarai kaw na lawt sai, htani htana asak lu sai, oh, chyoi pra ai sai. Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju chyeju Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Myit mada shara n nga sai, Satan a sai kayau mat sai, dagam dala hkrum mat sai, Karai Kasang a man hta dinghpring ai lam n mai du sai, chyoi pra ai masha n mai tai sai, ngarai de sha ging dan mat sai anhte hpe e, wudang ntsa hta e, jen hkam ya let e, shagu hkungga tai let sai hkaw ya sai, Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu nngai law. Dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, anhte Hkristan asak hkrung lam hta kalang mi bai jawm myit yu let, tinang hkum hpe tinang san jep yu let, tinang gaw dai Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai sai hte kashin da hkrum sai wa rai kun? Madu Yesu Hkristu a sai kap ai masha ngai tai sai kun, ngu ai hpe e, anhte kalang mi bai san jep yu lu na matu, kalang mi bai mungga hpe e madat la let, anhte n-gun la ga, myit yu ga, ngu na saw jin dat nngai law. Hebre laika daw kaba 9 daw kaji 22 hpe shawng nnan hti mayu ai. Jep ai tara hku hkan yang, arai yawng ganoi mahkra hpe asai hte jasan jaseng kau lu nga ai rai nna, asai ru hkaw kau ai n lawm yang gaw, yubak raw dat na lam n hku nga ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hte hpe chye na hkawn hkrang jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Amen. Rai yang, ya ndai mungga hpe yu ai shaloi, asai ru hkaw ai lam n nga yang, yubak dat kau ya lu na lam n nga ai, ngu ai lam gaw, asai ru hkaw ai, ngu ai hta e, sagu bainam sai hte Karai Kasang hpe myit dik shangun lu ai lam n rai. Dusat dumyeng sagu bainam a sai hte anhte a asak hpe htani htana pahkam n hkam ya lu ai. Bai nna, anhte shinggyim masha shada da a asai hte anhte a asak hpe pahkam n hkam ya lu ai, Karai Kasang a man hta. Kadai sha mai byin a ta? Madu Yesu Hkristu ngu ai mara n lu ai wa, chyoi pra ai wa, dinghpring ai Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu a sai hte sha, anhte a asak hpe htani htana pahkam hkam ya lu ai rai nga ai law. Rai yang gaw, anhte hpa majaw yubak masha tai wa ta? Yubak sai tai wa ta? Adam yan Ewa Karai Kasang a ga hpe lale let, yubak rai nga ai Satan wa a ga hpe madat kau dat ai shani kaw na, dai Satan wa a ga, Satan wa a asai, yubak sai anhte hta kayau mat wa ai. N mu lu ai wenyi hku na anhte a kata kaw Satan wa a asai, yubak sai kayau mat wa ai majaw, anhte gaw yubak masha tai mat wa ai. Dai yubak masha kaw na pru ai lam ni yawng gaw, yubak sai kaw na pru ai lam ni gaw, yubak chyu chyu galaw mat wa ai, yubak kasha chyu chyu shangai mat wa lam re. Dai majaw, dai yubak Adam yan Ewa kaw na yu hkrat wa ai, Satan wa a yubak sai lawm ai ni yawng hkra hte gaw, masu magaw ai sai, hkalem hkalau ai Satan a sai, lagut lagu ai Satan a sai, masha sat ai, masha hpe manawn masham ai, n se n sa ai sai, mungga hpe lale ai, ningdang ai sai, kanu kawa hpe e lale ai sai, kanu kawa hpe n kam madat ai sai, matsat shabat ai sai, n hkru n shawp ai hpe tsawra ai sai, num shaw la shaw, matsat shabat lawhpa myit marin ai sai, anhte hta hpring tsup mat wa sai. Ding re majaw, anhte kaw na pru ai sai, sai ga chyu chyu shaga sai, anhte shinggan kaw mu ai lam yawng gaw sai kaw na pru mat wa ai lam ni yawng hkra rai nga ai. Dai majaw, ning re shinggyim masha sai gaw, Karai Kasang a man hta dinghpring ai masha n mai tai mat ai. Karai Kasang a man hta matsat shabat yubak masha tai mat wa ai lam re ngu hpe anhte mu lu nga ai. Rai yang gaw, anhte asak hpe gaw Karai Kasang n sum shangun mayu ai. Rai tim, dai asak hpe shaw la ga nga yang, sai hte kayau mat sai majaw, gara hku mung n mai mat sai, ngu hpe mu ai. Rai yang gaw, ngai seng wawm hpe tsawra timung, dai ngai seng wawm hte yubak wa kayau gumchyap taw ai majaw, gara hku n mai mat taw nga ai. Gara hku n mai hkye la mat jang she, hpa hte bung ai i nga ga shadawn tsun ga nga yang, grai mu la ai shan kaw byet rawng mat ai hpa re. Grai mu timung byet rawng mat jang gaw, kalang ta kabai kaw na lam sha nga sai. Rai yang gaw, ngai seng wawm hpe tsawra tim, ngai seng wawm hpe tsawra tim yubak ngai kaw kayau nga ai majaw, gara hku nan ndai hpe garan ginhka la, sai kaw nan kayau mat yang, gara hku garan ginhka la n mai majaw, dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai, mara n lu ai sai, dinghpring ai, chyoi pra ai sagu ngu ai gawng malai sat ra ai ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Rai yang gaw, ning re lawt lam n lu mat sai, shinggyim masha, Karai Kasang man hta dinghpring ai lam shakut nna, kaja n mai mat sai shinggyim masha, chyoi pra ai masha n mai tai sai majaw, ndai zawn rai nna, Satan a sai kayau mat sai masha langai mi mung, Karai Kasang a dinghpring ai mungdan de n mai shang mat sai, chyoi pra ai mungdan de n mai shang mat sai. Hpa majaw, chyoi pra ai mungdan gaw san seng chyoi pra re majaw gaw, san seng ai ni, dinghpring ai ni, chyoi pra ai ni sha mai shang ai. Rai yang gaw, shinggyim masha langai mi mung, kaja masha n nga mat wa sai majaw, yawng hkra hte gaw mi na ga shadawn jaw ai hpa, mu la ai shan gaw byet rawng mat sai majaw, gara hku tim mu timung kabai kau ra ai aten du mat wa ai. Ning rai na, lawt lam n mai mat wa sai hpe shalawt la mayu ai majaw, tsawra ai majaw, ga shaka dingsa hta mung, Arun gaw hkinjawng tai let, yawng a gawng malai hpe sagu bainam a sai hpe hpaw nna, yawng a gawng malai chyoi pra ai shara hta shang nna, ndai sai hpe lang let, Karai Kasang a man hta wa tsun ai shaloi, kaja wa yubak mara hpe shalawt kau ya rai timung, htani htana anhte yubak hpe shalawt kau ya sai n mai tai lu ai. Sagu bainam sai hte anhte hpe htani htana shalawt ya lam n mai byin ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu nan shi nan nan gawng malai hkungga tai let, lawt lam n mai lu mat sai, chyoi pra masha n mai byin mat sai, dinghpring ai masha n mai tai mat sai, nye a gawng malai, na a gawng malai, wudang ntsa hta sai hkaw ya ai. Dai sai hkaw ya let, dai sai nan shi nan hkinjawng agyi, mi na Arun gaw chyoi pra ai shara hta e yawng a malai, shi sha gawng malai shang nna, Karai Kasang a man hta dai sai hpe wa madun ya zawn, Madu Yesu Hkristu mung, dai shi a hkum malai shi hkaw ya sai sai shi nan lang nna Karai Kasang man hta, nang gaw, ngu nna wa madun ya ai. Rai yang gaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut kamsham sai masha langai mi gaw, dai Madu Yesu Hkristu a sai shakap da sai. Na myit masin hta, nye masin hta, dai Madu Yesu Hkristu a sai kap sai. Egutu mung kaw na Israela masha ni lawt wa lu na shaloi e, hkadun hte hkanoi kaw e sai chya da ai. Dai sai a kata kaw sha rawng ai ni sha lawt lu ai zawn, dai Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut kamsham jang, dai Madu Yesu Hkristu a sai kap ai kata kaw rawng ai ni rai sai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai yubak masha hpe yu dat ai shaloi, ngai seng wawm hpe yu dat ai shaloi, Kawa Karai Kasang yu dat ai shaloi, hpa baw mu a ta, ngu yang, sai kap ai hpe mu ai. Dai sai gaw kadai hpe ta? Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a sai hpe mu shaloi, aw, nye a kasha ni, dinghpring ai ni, ngu nna sawn la ya ai. Dai majaw ngai gaw mara n kap ai masha byin mat ai. Karai Kasang a man hta ngai gaw san seng ai wa, ngai gaw chyoi pra ai wa, ngai gaw dinghpring ai masha tai lu mat ai she re. Anhte byin nna, anhte ram la na n rai. Madu Yesu Hkristu a sai gaw anhte a asak hpe kawan da ya nna, Yesu Hkristu gaw anhte hpe a mahkam ya ai majaw, anhte gaw dinghpring ai kasha ngu nna tai lu ai she re. Dai majaw, tinang hkum hpe tinang san jep yu lu na matu, kaja wa ngai dai Madu Yesu Hkristu a sai kata kaw nga sai kun? Dai Madu Yesu Hkristu a sai kaw kaja wa kashin hkrum sai wa rai kun? ngu hpe myit yu lu na matu re. Anhte dai Madu Yesu Hkristu a sai kata kaw, dai Madu Yesu Hkristu a kashin kamun nang ngai n hkrum shi ai nga yang gaw, nang gaw Hkristan tai taw timung, dai Madu Yesu Hkristu a sai kap ai a shinggan kaw na Hkristan sha naw re. Dai shinggan kaw na Hkristan nga yang gaw, mi na n hkru n shawp ai, Satan wa kaw na lawm hkrat wa a sai sha naw Karai Kasang mu na re. Hpa majaw nga yang gaw, anhte a sai Ngai Seng Wawm ngu ai wa a asai hpe magap kau ya gaw, Madu Yesu Hkristu a chyoi pra asai hte she, n hkru n shawp, n se n sa re, Satan wa kaw na lawm hkrat wa asai hpe magap kau ya re majaw gaw, dai Madu Yesu Hkristu a sai hte magap da hkrum ai wa sha n rai yang gaw, Karai Kasang a man hta dinghpring ai wa, chyoi pra ai wa, tai lu na lam n nga ai. Dinghpring ai wa, chyoi pra ai wa, Karai Kasang a man hta n tai lu jang, kadai ma dai Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a chyoi pra ai mungdan, Karai Kasang a dinghpring ai mungdan, shang lu na ahkaw ahkang kadai ma lu na lam n nga ai. Dai majaw, nang ngai a asak hkrung lam hta e, kaja wa Madu Yesu Hkristu hpe ngai myit mu myit hkut lu sai kun? Kaja wa ngai Yesu Hkristu a galaw ya hpe ngai kashin da hkrum sai rai kun? Madu Yesu Hkristu a sai kap sai masha wa rai kun? Karai Kasang yu dat ai shaloi ngai kaja wa dinghpring ai masha rai sai kun? Ngu nna, tinang hkum hpe tinang san jep yu let, yawng hkra gaw dai Madu Yesu Hkristu a sai kata kaw e kawan da hkrum let, myit mu myit hkut ai makam hte, tengman ai mungdan, dinghpring ai mungdan, chyoi pra ai mungdan kaw shang lu ai ni tai lu u ga, ngu nna kyu hpyi myit dum dat ai law. Grai chyeju kaba sai. Ngai chye na sai, nye a matu hkaw ai sai. Dai ni ngai hkrung ai asak gaw, ngai nan hkrung nga ai n rai. Madu Yesu a chyoi pra ai sai a marang e, yubak ngarai kaw na law sai, htani htana asak lu sai, oh, chyoi pra ai sai, oh, hpu htum ai sai.